Venez, venez, évadez. Dans notre monde merveilleux, découvrez le jeu des acteurs, la lumière, des projecteurs. Venez, venez, près du lac, avec vous. Prenez rapidement vos sacs pleins de tact. Pas d'ennui, mais au contraire, une grande envie. Venez éprouver des sentiments. Entrez dans l'ambiance, le décor. Mêlez-vous au public. Pas de code à respecter. Le code pas créé. Mets ta casquette. Mes casquettes. Ton jean délavé. Ton jean à laver. C'est la clé À la clé, à la scène. du succès. Du dé, C'est l'accès à la scène, à la scène, à la musique. à la musique. Ici, le chanteur fait la loi, c'est du slam. Si tu veux ressortir le frisson de l'aventure et rire, Applaudir. Applaudir. Te relaxer. Relâcher. T'épanouir. Épanoui. Viens ici. Viens ici. Au menu, détente, plaisir, rire, ovation, choisir ta voix. Comme le vent envoûtant défie l'apocalypse. Comme des flots de fumée, comme des raz-de-marée, le bruit hallucinant des chansons de l'éclipse qui perce le silence sous des cieux incendiés. Comme des sanglots sonores dissolvant les tempêtes, les vieux rugissements de l'humanité. La mélodie des morts que toujours se répète et verse le silence sous le ciel irradié. J'entends le bruit du monde. Les écrans qui ruissellent de tornades de colère. Les prières inutiles, comme le sang les adieux. Ces accords déchirants signent la fin d'une ère et gercent le silence sous des nuées de feu. J'entends le bruit du monde, mais j'ignote rien. L'odyssée de l'espèce, le destin de l'espèce, les premiers jours de Mars et les voleurs d'étoiles. Science aseptisée, pleine de fausses promesses, dans le silence glacé de le langage sidéral. Vallée de silicone et cerveau atrophié. La lune est en partance, prenez-y vos quartiers. Le regard des gorgones. Et la grande marée impose le silence à ma voix enraillée. J'entends le bruit du monde, mais j'ignote rien. Soudain, il se bouche les oreilles, les yeux grands ouverts. Il ne voit même plus les autres. Soudain, il se fiche, impuissant face au tumulte qui l'entoure. Soudain, il hurle au vent son impuissance. Des gens sont proches de lui, mais il est seul. Soudain, il se tord sous la souffrance. Tout bouge autour de lui. Mais lui plie sous la douleur de la solitude. Il s'inflige le silence par peur, peur du ridicule, peur du regard des autres. Soudain, il est effrayé par les bruits et les mouvements qui l'entourent, et il se replie sur lui-même. Soudain, il se bouche les oreilles. Il ne veut plus. Il ne veut plus. Jamais je n'ai oublié le pays d'où je viens. Les corbeaux battent leurs ailes, troués par l'amertume.
qui résonnent et leurs vols incertains. J'ai grandi ici dans ce pays, j'y ai laissé des plumes. Folle vers la noirceur. Folle vers la noirceur. Jamais je n'ai oublié mon pays, la noirceur. Le bruit de ce monde est le plus profond des silences. J'ai écumé la mélancolie, le musée de l'horreur. Tous ces bas-fonds obscurs où règne la déchéance. Folle vers la noirceur. Folle vers la noirceur. Quel silence s'est installé dans cette pièce abandonnée. Mais quel vacarme peuvent faire les pensées dans le tambour de l'obscurité. Quel calme apporte ce paysage glacial dans le souffle froid du vent en aval. Quelle agitation aime la lumière dans un ciel que la lune éclaire. Alors, sirène, où l'on m'abandonne, dans l'isolé la solitude résonne. Mais quel froid je ressens dans mon effacement. Quelle tourbe interne dans le sol du silence quand il est continu. Quel repos intérieur apporterait la voix d'un connu qui résonnerait dans un accueil de bienvenue. Tourbillon donne orage. Le blanc de la colère, je reste calme. Le bleu de la mer, roulement le noir. Le noir de la peur infernale, le gris du vent. Ronflant, le blanc de la colère sourde. Le bruit du silence. Quand le silence perd son calme, mon cœur fait boum. Lundi matin. Encore une longue journée pénible. Assise au fond de la classe, à subir le silence et l'absence, à ne pas savoir que faire devant cette feuille blanche. Bien sûr. Je regarde à gauche, à droite. Mes camarades sont concentrés sur leur exercice. J'entends le tic-tac de ma montre à aiguille. Bien sûr. Bien sûr. Je perçois le grattement de mon stylo à encre sur la feuille. J'observe mon écriture maladroite. Pas le temps de finir. Le tableau est déjà effacé. Bien sûr. Bien sûr. Je suis trop lente. Ça me met en colère. Dans ma poche, j'écrase mon goûter discrètement. La classe est silencieuse. Je me sens seule. Bien sûr. Bien sûr. Sur ce chemin, où il faisait si sombre, j'ai pu allumer une petite bougie pour avancer dans le noir. C'est l'écriture qui m'a aidée à me reconstruire et à trouver de la force. Ainsi, en marchant sur ce chemin avec ma plume et ma feuille, je commence à percevoir un rayon de lumière. Le rêve de chevaux. Parole dans la lune où mon cœur brille, mon cœur bat très fort. Temps qui passe, et moi la nuit, je rêve d'un cheval dans le pâturage. Le jour, je vole dans les airs. Parole dans la lune. Mon cheval prend de l'aile. Nous irons écouter la terre. Le bonheur auprès de Lily. La vie n'existe pas sans elle. Je danse dans l'air. Je suis le bruit. Parole dans la lune. Je regarde mon cheval. Je suis le rêve. D'abord le calme, la quiétude, la paix. J'écoute l'écho de mon souffle, tel un halo, qui se répand
et qui ne revient jamais. J'attends. Mes pensées s'éloignent peu à peu. Je m'oublie, je m'endors. Le silence devient lourd. Pesant, il se rapproche, mon esprit se vide, mais sans s'accélère. Infiltration. La peur telle une petite voix dans le vide que nul ne peut faire taire. Murmurant, des vérités glaciales s'installent. Édification. Je ne peux plus penser, je ne peux plus parler, je ne peux plus respirer. Dans le silence immobile, j'attends. L'écho de mon âme revient enfin, je peux à nouveau enfin goûter à la peur de mon âme. Face à moi, dissipé, le silence, hurlement. Pour moi, les cris peuvent être les cris d'une chanson de bonheur, comme le bébé vient chercher sa première bouffée d'oxygène. Comme en prison, où tu cries, où tu ne dis rien, et tu seras en faible. Quelquefois, j'aimerais crier pour évacuer tout le stress de la journée. Comme le bruit de l'église me rappelle que l'heure tourne et si j'ai quelque chose à faire, cette cloche me rappelle à la vie. Comme les bruits de chansons, d'une moto, d'une voiture, qui peuvent rendre fou jusqu'à l'extrême. Souvent, pour moi, cela c'est beau. Mais même si ça fait longtemps que je n'ai pas vu d'oiseaux chanter la vie, il est difficile d'aimer le froid. J'aime entendre le vent parce que j'entends ta voix dans la voix du vent. Et j'entends les cris qui viennent du cœur. Pourtant, le vent ne parle pas. Il rappelle qu'il fait froid et me renvoie à mes tant années. 9 mètres carrés. C'est la même mesure de l'enfer et de ma misère. Le bruit des clés me donne envie de crier. Il y a l'écolière malheureuse qui longe le couloir. Il y a son cœur lourd, privé de liberté. Il y a son corps ligoté à la table. Il y a son regard qui lorgne sur les côtés et contemple, accablé, ceux qui savent et s'élèvent. Il y a son abattement, sa débâcle, son exil. Il y a une île déserte, une Sainte-Hélène pour cancre, où s'isole le disciple déchu. Le disciple honteux, le disciple confus. Dans sa tête surchauffée, qui prépare sa défense, il se trouve à présent un océan de lave. Il y a un alibi qui devient plaidoyer, car elle n'est pas coupable si les mots ne viennent pas, quand elle doit distinguer si c'est une plaidoirie ou un plaidoyer. Il y a dans cette salle un climat délétère, quelque chose d'insalubre qui réduit en teulard l'enfant maintenu, larve, et qui regarde l'horloge. Elle supplie la lumière de l'extraire de ce lieu. Une femme parmi tant d'autres, meurtrie, cherchait en vain l'amour d'un homme pour qui les poings est le seul langage qu'il connaît bien. Un homme qui lève la main est un pourri d'un lame. C'est par ses pieds, ses poids qu'il a versé ses larmes. Tant de coups sur sa peau l'ont marqué, l'ont mise KO. Tant de moments à terre
auront su la faire taire. J'ai tant de bleu au corps, j'ai tant de bleu à l'âme. Toi scellé mon sort et t'as brisé mon crâne. Elle a perdu ses enfants, sa vie de femme et de maman. Rien ne peut la sauver à part l'enfermer ou le flinguer. Tous les coups sur son corps anéantissent son désaccord. Un lavage de cerveau marque à jamais sur sa peau. J'ai tant de bleu au corps, j'ai tant de bleu à l'âme. Toi scellé mon sort et toi brisé mon crâne. La neige enveloppe les bruits des mondes et ses horaires. La neige tombe sur des sols pleureurs. Lignes brisées, creux protégés, silence feutré. Tableau vivant, on n'y voit que du blanc. Sous la paillette, dans sa chaleur, tout s'efface, laissant la place à de nouvelles traces. Ça glisse, ça crisse sur des pensées tristes. Triste pensée qui nous hérisse. La neige protège, la neige allège. La neige, rideau levé, sur la beauté du temps suspendu. Rester colère devant l'éphémère. C'est le retour de l'ordinaire, menace de guerre. Tout est amer dans cette galère. Ce chemin t'exile, tout vacille dans la détresse. Ces blanches cendres, tout se ressemble. Reste l'espoir d'une page vierge où tout s'apaise. Reste l'espoir de cette page blanche. La neige, la neige, la neige protège, la neige allège, la neige. Frangine, des jours je t'aime, d'autres je te déteste. Tes critiques m'énervent, pourtant elles me construisent. Ta personnalité des fois m'éloigne et notre identité unique nous unit. Notre amour est magnétique. Il nous attire et nous éloigne. C'est un amour électrique. C'est un amour électrique. Une femme parmi tant d'autres, meurtrie cherchait en vain l'amour d'un homme pour qui les poings est le seul langage qu'il connaît bien. Un homme qui lève la main est un pourri dans l'âme. C'est par ses pieds, ses poings qu'elle a versé ses larmes. Tant de coups sur sa peau l'ont marqué, l'ont mise KO. Tant de moments à terre auront su la faire taire. J'ai tant de bleu au corps, j'ai tant de bleu à l'âme. Tu as scellé mon sort et t'as brisé mon crâne. Elle a perdu ses enfants, sa vie de femme et de maman. Rien ne peut la sauver, à part la justice ou le flinguer. Tous ses coups sous son corps anéantissent son désaccord. Un lavage de cerveau marqué à jamais sur sa peau. J'ai tant de bleu au corps, j'ai tant de bleu à l'âme. Tu as scellé mon sort et t'as brisé mon crâne. Une femme parmi tant d'autres. Le vent souffle en Arizona. Je veux que mon état d'âme vire aux flammes. Je virevolte, voyage au gré des vents. Le virage vire au vert, vers quel calvaire vais-je? La vie veut me consumer, mais je garde l'envie et je reste en vie. La vie,
c'est la machine à café qui nage dans le bonheur. Le silence est comme un bruit féroce et têtu. La vie, c'est les voitures conduites par les girafes. Le silence est reposant. La vie, c'est l'eau de la bouilloire qui sent l'ananas. Le silence est un rêve non exprimé. La vie, c'est la chasse d'eau qui randonne. Le silence est comme l'obscurité. La vie, c'est le chemin qui chante comme une radio. Le silence, c'est merveille. Le désespoir du fou qui n'arrive pas à sauter de l'autre côté du ruisseau. Faut-il qu'il prenne un élan pour y arriver? Il s'est obstiné. Après plusieurs tentatives infructueuses et des cris d'exaspération, il a réussi. Son cri de joie s'est manifesté par des onomatopées qu'il ne parvenait pas à maîtriser. Soudain, le silence. Fini la récréation. La musique des chants d'oiseaux qui se chamaillent dans les buissons l'a surpris. Il s'est arrêté pour écouter. Et là, son étonnement a été comme un triomphe sur son entêtement et sa peur de sa liberté toute nouvelle. Il a éprouvé le besoin de rire, rire et rire. Aujourd'hui, le soleil brille et est magnifique. Et les prévisions météorologiques nous disent qu'il fait chaud, après les mois de froid mordant. Je vais prendre une tasse de café sur le balcon de ma maison qui surplombe la rivière. J'ai pris une profonde inspiration et l'arôme de mon café a rempli l'endroit. J'ai goûté la première gorgée. Oh, c'est chaud et délicieux. Mais ça n'a pas le goût de celui que je buvais avec ma mère et mes sœurs, en Syrie. Avec l'agitation de ces matins, rires, bagarres et chants. Interrompu par la voix de ma mère. « Allez, dépêchez-vous, vous allez être en retard pour la fête. » C'est le mariage de ma sœur. Le premier mariage dans notre maison. De la musique, de la danse et des chansons jusque tard dans la nuit. Ma sœur était très belle et heureuse. Nous avons fait nos adieux aux jeunes mariés avec de beaux souhaits et avons éteint les lumières pour aller dormir dans nos lits. Mais l'écho du bruit du concert est encore dans nos oreilles. Elle sent la fraîcheur de la brise sur son visage. Elle ouvre les yeux et prend une autre gorgée de son café qui a refroidi. Ce n'est plus le café chaud de la paix, mais le café froid de la guerre, car elle entend le bruit d'un avion qui passe dans le ciel et la ramène à un autre matin. Lorsqu'elle et son mari se sont réveillés avec le rugissement d'un avion au loin. Le son s'est rapproché de plus en plus. Boum, boum, la panique, les cris et le chaos ont balayé l'endroit. Puis le silence pendant quelques instants. Ce sont des moments où vous vous rendez compte que vous et ceux qui vous entourent sont toujours en vie. Que vous avez survécu au bombardement, alors que d'autres ont été tués par l'avion de mon pays, que j'ai si souvent salué de mes petites mains, en souriant, et qui maintenant larguent des bombes sur mon quartier. Ces mêmes bombes ont également tué des animaux et abîmé les beaux paysages. Elles ne faisaient pas de distinction entre l'âme d'un être humain, d'un animal ou d'une plante. Je ne gâcherai pas ma belle matinée. Je sauterai dans mes souvenirs, du son de l'avion de la guerre au son de l'avion de la paix. Cet avion qui m'a transporté en France, pays que je rêvais de visiter un jour, vers lequel je me suis tournée en quête de sécurité et de stabilité, dans l'espoir de liberté et d'un avenir meilleur. Le rugissement de l'avion a rempli mon cœur de nombreuses contradictions au fil des ans. Maman, maman, j'ai faim. La voix de son petit garçon la rappelle sur le balcon de sa maison. Le quotidien a repris ses droits, la vie continue. Et puis, j'écoute un bébé siffler comme un oiseau.
Et puis, j'écoute le tic-tac de l'horloge fondre sur ma Madeleine. Et puis, j'écoute les vagues avancer vers la girafe. Et puis, j'écoute le vibrement du piano qui s'enfuit près du téléphone. Et puis, j'écoute l'oubli de Hatcham de Marie-Thérèse. Et puis, j'écoute les bruits de lacets et le tchou-tchou du train. Et puis, j'écoute le ver de terre qui fait claquer la porte. Un silence remplit la pièce. Peut-être parce que les mots prennent parfois leur sens. Parfois une petite action comme coiffer les cheveux de son frère, triste et seul, intérieurement. Et la seule chose que l'on puisse faire pour lui, montrer qu'il n'est pas seul. Mon cœur saigne, ma colère tourne au boule, mes pensées, et je veux être plus forte que cette cascade de rupture dans le battement de mon cœur. Je casse mes chaînes mentales et je renie comme un rayon de lumière dans le matin. Après une nuit de cauchemar, il y a le château de couleurs et leur musique dans ma tête. Le chant joyeux de bleu ou d'or, je me rappelle le sel de vin sur ma peau et dans mes cheveux. La mer pour la première fois avec le ressac de vagues et je sais la douceur acide, moelleuse de la mangue sur ma langue. Je suis si contente et fière d'avoir calmé ma tempête en moi, que j'oublie le temps au bas de montagne. La nature éteint sa beauté, la musique de la rivière, toute proche m'attire, je chante avec elle et je froisse mes pensées, sombres comme des papiers bons à jeter. J'ai 21 ans. J'étais étudiante à Kiev à Noël. Je me suis réfugiée en France. J'ai deux beaux projets. Je recharge mes batteries avec le bruit du monde et chaque bruit me donne le pouvoir. Le chant des oiseaux et le bruissement des arbres me donnent le pouvoir de me calmer et d'arrêter le temps. Le chanson de ma mère me donne le pouvoir d'évoquer un lieu sourd. La musique m'inspire et me remplit d'énergie. Quand je vois un drone de combat depuis la fenêtre de ma chambre et que j'entends l'explosion, j'ai peur. Les gens sont les décombres, crient de douleur. Mais ces bruits me donnent le pouvoir de me battre. Les codes d'eau, les pleurs des enfants,
Les conversations silencieuses sont les bruits du sol pendant les bombardements. Ces bruits me donnent le pouvoir de sauver du vent. Avant, je vais boire du silence par-dessus tout. Et si aujourd'hui, l'arbre des pompes, je sens mon bouvet s'épanouir dans le silence. L'herbe folle, les fleurs, les arbres ne sont-ils pas silence? Le désespoir des fous qui n'arrivent pas à sauter de l'autre côté du ruisseau. Faut-il qu'ils perdent un élan pour y arriver? Il s'est obstiné après plusieurs tentatives infructueuses et de cris d'expiration. Il a réussi. Son cri de joie s'est manifesté pour deux onomatopées qu'il ne parvenait pas à maîtriser. Soudain, le silence finit la récréation. La musique de chant de oiseaux qui se chamaillent dans le buisson l'a surpris. Il s'est arrêté pour écouter Ella. Son étonnement a été comme un trompe sur son entêtement et sa peur de sa liberté toute nouvelle. Il a éprouvé de besoin de rire. Nous chantons ensemble, haut et clair, nos bouches en corolle portent nos voix de cristal. De vieux phonos au pavillon épanoui, tels des volubilis, frissonnent. Charleston, tango. Charleston, tango. Quelles seront les couleurs? Quelles seront les couleurs? Des notes d'aujourd'hui. Des notes d'aujourd'hui. Les larmes du ciel. Les larmes du ciel. Coulent dans les rigoles. Coulent dans les rigoles. Et nous, on rigole. Nos rires, clapotis de voix, tambourines en filigrane sur nos diaphragmes à ouïe. Et voilà que notre voisin éructe. Ouille, sapristi, silence! Cela me tronçonne mes oreilles. Impassible, le saxophone plus enivrant que jamais. Paris, comme l'éléphant bleu de la Cheyenne de la jungle. Il vient de réinviter les vents et nous offre une brise vivifiante d'hiver. Le souffle tiède d'une étoile. Le souffle tiède d'une étoile. Réveille. Réveille. Le galop céleste des Valkyries. Les galops célestes des Valkyries. Tandis que le piano. Plus lancinant que jamais. Miaule. Comme le chat. Des mille et une nuits. Et Maître Coq sur sa cocotte perchée déclame 1000 chantages. Le chien, vaillant violoniste à l'orchestre municipal, attise les foudres en invitant l'âne à braire moultes insultes envers le fermier qui veut vendre sa peau. Savez-vous à qui vous avez affaire? Rebelle, percutant et indomptable. Arnaud, Marie-Rose, Christelle, Pascal, Lénita, Emmanuel sont les musiciens de Chiltibrel. Personne ne sait comment la catastrophe est arrivée. Attestation et papier. Prouver son identité, contrôle répété. Temps de sortie limité. Des rues tel un désert, des patrouilles dans les quatre coins de la terre. Souvenirs de guerre, se cacher et se taire.
Des longues queues dans les magasins. Personne ne sait rien de rien. Des personnes s'affolent, des quantités, comme si c'était la fin de l'humanité. Masque obligatoire. Vaccin obligatoire. Test obligatoire. Quelle vie de dortoir! La ville s'est endormie. Plus de bruit. Couvre-feu. Patrouille. Enfermés, éloignés, pas de liberté. Chacun de son côté. Des gens avec des masques, rien que des masques. Magasins vides, rues vides. Catastrophe. Routine. Dormir. Manger. Vie empochée. Tic, toc, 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 dong, toc, dong, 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 toc, tic, toc, tic, dong, toc, tic. Il est 22 heures. L'horloge astronomique s'anime. Dans la nuit noire des secrets de la cathédrale, petite fleur de rivière, chantait encore et cet après-midi le tailleur de pierre. Au-dessus, des bruits de klaxons et de marteaux-piqueurs. Chut. Le grès nous raconte des histoires, celles des champs, des baleines, des arbres aux 1000 visages, où les pierres deviennent aussi fragiles que de la dentelle. La rosace scintille de 1000 feux. La pluie tambourine sur les ardoises fines. L'eau coule dans les gargouilles à tête de singe hurleur. Indigo seront les larmes ruisselantes de la nuit. Et entre les fours à pain d'épices qui ronronnent et le doux parfum du printemps, j'entends des bruits des bébés du monde. J'ai vu les vagues de mes rêves sur les rivages de la mer s'écraser dans le vent en se brisant. J'ai senti, mer, tes vagues caresser mes rêves, sans trêve. Les étoiles dansent sur tes vagues et chuchotent à l'écume la musique bleue du vent. J'ai entendu ton poème qui n'a pas besoin de mots. J'ai vu la merveille que le monde dans ton infini bleu. Sans toi, mon souffle s'arrête et mon cœur se serre. Il honte en grève. J'ai le mal de toi, Adriatique. J'entends les mouettes qui chantent. J'entends les vagues qui se fracassent. Les enfants construisent des châteaux de sable. J'entends le claquement de pinces de crabe. Le mistral dérive sur mon ventre. Terre, planète bleue, planète de paix, avec beaucoup de soleil dans le ciel, de bleuets et de sourires, où le bonheur est dans les petites choses. Terre, planète bleue, où tu peux trouver les fleurs de la vie, de la joie et du bonheur. Terre, planète bleue, c'est l'espoir des bonnes choses, où tu peux faire ce que tu aimes. Terre, planète bleue, où le printemps, c'est de la guimauve. Terre, planète bleue, c'est quand tu te souviens lui avoir offert un stylo bleu et une bague avec une gemme saphir pour son anniversaire. Terre, planète bleue, où la beauté de la paix attire la vie, le brillant et le calme avec un cordon. Terre, planète bleue, où la paix, c'est comme si tout le monde jouait au football ensemble. Terre, planète bleue, c'est une famille pour toutes les personnes. C'est ça la vie. Terre, planète bleue, où parce que tu as confiance dans la victoire, tu n'abandonnes pas, tu te bats pour gagner. Terre, planète bleue, c'est l'endroit où les enfants qui ont peur du noir, de la poussière, des sangs et de la guerre sont protégés par le col de leur mère. Terre, planète bleue, planète de guerre,
de conflits, de larmes et de catastrophes. Terre, planète bleue, où tu te réveilles chaque jour, malheureux et triste. Terre, planète bleue, terre de cauchemar, qui te pique comme une méduse. Terre, planète bleue, où la guerre est très fatigante, car tu es tout seul, comme une baleine. Terre, planète bleue, où la loi t'empêche de t'exprimer alors que tu as la liberté d'expression. Terre, planète bleue, où, à cause de la stupidité et de l'avidité des élites dirigeantes, les étoiles de la vie, de l'espoir et du bonheur des gens ordinaires s'éteignent facilement. Terre, planète bleue, où tu manges des fromages, des myrtilles, dans ta maison, avec tes enfants, alors qu'il y en a d'autres, de l'autre côté, qui n'ont même pas ces droits. Terre, planète bleue, où un dictateur détruit tous tes rêves dans ton pays, alors que lui tient à réaliser les rêves de ses enfants. Et de nouveau ce bruit, les avions qui passent en tirant des bombes et en éclatant des obus, des tanks qui viennent pour détruire notre terre. Et de nouveau ce bruit de panique, les gens qui crient, qui courent, qui cherchent de l'abri, et les enfants qui ne comprennent pas ce qui se passe. Les soldats qui viennent pour tirer, brûler et enlever des familles. Et de nouveau ce bruit qui fait très mal, la déportation, la disparition des proches, les femmes qui crient, qui pleurent en découvrant les corps des enfants, ou les enfants qui découvrent les morts des parents. Et de nouveau ce bruit qui ne s'arrête pas, qui dure depuis plusieurs jours, plusieurs mois, plusieurs années, parce que le cœur de la petite Tchétchénie ne s'arrêtera pas de battre. Elle se bat pour sa liberté. Pour sa liberté. Les sabots de ton pur sang arabe résonnent dans l'ergue. Tu t'arrêtes, tu te poses, tu t'exposes. Ton feu crépite sous la voûte étoilée. La menthe fraîche parfume ton thé, la vapeur de l'eau siffle et perce le silence de la nuit. Repos sur la route de Djerba, là où les vagues s'enroulent et où coulent les galets. Tu rencontres d'autres chevaux, tu échanges avec eux dans une langue mystérieuse, murmure à l'oreille, caresse sur les flancs. Fin du voyage. Midoun, l'étape ultime, la fin du chemin. Rumeur du souk, mélange d'odeurs, éclat de voix. Ah, tu les mérites, ces youyous de la fête. Ta princesse aux airs d'Arabie t'attend. Ses yeux verts cherchent les tiens, ourlés de noir. Tu chuchotes au creux de son cou des mots doux. Le temps s'arrête un instant. Ne reste que les bruits du monde. Entendre le chant des oiseaux le matin me remplit autant de joie et de bonheur que d'écouter une musique qui déchire. Et en un éclair, ma nuit de sommeil part en fumée à cause du vacarme causé par le bruit des vols d'avions qui déchirent les tympans. J'entends le bruit de la terre, dans la forêt, le brame du cerf. J'entends les tremblements de terre, le tonnerre et les guerres. J'entends le vent dans les branches, la tempête s'approche, elle casse tout sur son passage. J'entends le bruit de la pluie, elle tape violemment sur les tuiles. J'ai du bruit dans la tête, c'est un vrai vacarme. À peine le temps de dormir, et me voici replongé dans le tapage des travaux de la maison. J'attends ce soir pour être au calme. Dehors, il y a le bruit du vent, de la pluie, le chant des oiseaux et celui des cigales. Le soleil se lève, les gens sortent, rient ou râlent. Dehors, on entend les métros, les klaxons des voitures, les réacteurs des avions, les moteurs des motos.
En passant près du parc, les enfants rient, les champs aboient. Dehors, les ségogons claquettent. Ici, les portes claquent. À 7 heures pile, ici, la voix du surveillant nous demande si nous sommes en vie. Ici, les rats montrent les tuyaux. Ici, la musique hurle à fond. Ici, les ondages du barreau rythment les réveils. Ici, les trousseaux de clés résonnent dans les couloirs. Ici, l'œilleton de la porte claque chaque nuit. Ici, ce sont les bruits de la prison. Ici, ce sont les bruits des prisons. Les murs ont tangué. Les vies comme des bougies ont été soufflées. Dans un bruit de tonnerre, la terre s'est refermée sur des corps en les serrant contre elle comme des pierres qu'elle voulait jalousement garder. Mais mon pays, loin de tout ce qu'il a traversé, va reprendre pied et se redresser, même s'il a été si quoi comme sur le berceau d'un bébé, entre les mains des sorciers malveillantes. La fièvre maligne ne brûle plus les corps. On n'entend plus les tambours du malheur dans les cris qui résonnent. Seulement les pleurs des familles tristes d'avoir perdu leur soleil, de ne plus goûter la saveur du présent. Maintenant, tout le monde parle la même langue. Ne pas penser à ce qui est arrivé aux autres. Une inconnue dans mon pays, partout, le grain de l'espoir sont gardés comme un trésor. Il y a sûrement un endroit où il m'a germé. On reste dans le silence pour écouter dans le vent le bruissement du feuillage des arbres qui ne feront plus d'ombre sur le bonheur. Dans mon pays, on ne pense pas que les blessures durent toujours. Je vous parle de mon rêve, de mon monde idéal. Si on tombe, on se relève, on retrouve le moral. Je rêve d'un monde plein de joie, plein de rire, d'un enfant qui joue. Un monde sans larmes, qui coule sur les joues. Je rêve d'un monde libre et solidaire, sans misère, sans guerre. De l'amour, du bonheur et de l'espoir. Ce rêve, j'ai envie d'y croire. Ce rêve, j'ai envie d'y croire. Je rêve des familles heureuses, des enfants en bonne santé, dans la nature généreuse, comme le monde dans un champ de blé. Je rêve d'un ciel bleu et blanc, des caresses de l'océan, ne plus avoir faim ni froid. Et ce rêve, je le partage avec toi. Ce rêve, j'ai envie d'y croire. Ce rêve, j'ai envie d'y croire. Et ce rêve, c'est le bruit de mon cœur dans le monde. Et ce rêve, c'est le bruit de mon cœur dans le monde. Le vent s'était calmé un peu avant l'aube. La mer agitée toute la nuit avait retrouvé sa tranquillité. Les vagues dégonflées ne se brisaient plus sur la jetée dans un vacarme assourdissant. Elles n'étaient plus que vaguelettes au clapotis léger en se couchant sur la plage. La tempête était loin. Quelques algues échouées sur le rivage et quelques palmes arrachées au dattier d'à côté étaient les seuls vestiges de l'orage qui venait de faire trembler la nuit en s'abattant sur nous. La quiétude revenait avec les premiers rayons du soleil. Un cri strident déchira cette paix renaissante. C'était le cri de douleur de ma compagne, dont le petit orteil du pied gauche venait de rencontrer avec violence le pied avant droit de notre table basse, presque invisible, à cette heure dans la pénombre du séjour. Elle hurla et la douleur la fit vaciller.
En perdant l'équilibre, elle frappa la platine, dans le saphir fit un rapide aller-retour sur un bon vieux vinyle de Jimi Hendrix. Sacrilège, un vrai collector d'époque. Hey Joe! J'avais mal pour elle qui se tordait de douleur sur les tomates rouges. Sur ces entrefaites, des clochettes venues de nulle part se mirent à tintinambuler, ce qui nous étonna tous les deux. Et pas seulement nous. Même Maurice, le poisson rouge qui avait la mauvaise habitude de toujours pousser le bouchon un petit peu trop loin, lâcha de grosses bulles pour affirmer sa surprise. Puis, il fit le tour de son aquarium. Globe au coffre de pirates et aux véritables ruines gréco-romaines estampillées Made in Taiwan. Son tour achevé, Maurice avait tout oublié. Le son des clochettes tinta à nouveau. D'où cela pouvait-il bien venir ? Je regardais ma compagne, dont le visage pâle et la respiration courte laissaient deviner la vive douleur qu'elle venait de supporter. Elle ne paraissait pas plus que moi comprendre l'origine de ce son, qui semblait venir tout droit du dernier Noël passé. À moins que ce ne soit qu'une fée égarée, cherchant en vain le chemin pour retrouver son pays imaginaire. Deuxième étoile à droite, et tout droit jusqu'au matin, ai-je alors crié. Tout me paraissait étrange, depuis la tempête nocturne. Mieux valait-il de ne pas se mettre en plus une fée à dos. Ça peut être dangereux, ces petites créatures. Retour brutal à la réalité. Au dehors, une voiture dérapa sur l'asphalte humide. Le crissement aigu des pneus me glaça le sang, comme pouvait le faire en son temps une craie blanche, maniée avec méchanceté par un professeur inhumain sur le tableau noir de notre enfance. Ma compagne et moi-même, le nez collé à la fenêtre donnant sur la rue des Docks, nous vîmes une sombre silhouette filer devant une voiture arrêtée. La corne de brume d'un vieux cargo annonçant son départ prochain me fit sursauter. L'ombre se dépêchait en direction du port pour embarquer vers de nouveaux horizons. Je crois que c'est juste après une salve d'applaudissements que je me suis réveillée. Le petit orteil gauche endolori, le nez collé contre les clochettes d'un carillon tombé du mur où une aïeule l'avait pendu un siècle auparavant. Je constatais alors que le vent s'était calmé un peu avant l'aube. Je t'ai découverte très tôt sur les ondes des radios, dans les mains des musiciens et même des poètes. Je suis allé à toi lors de mon premier concert. J'avais 20 ans. C'est là que je t'ai rencontré, à Berlin. Je m'en souviens comme si c'était hier. Tu étais forte, bruyante. Tes riffs éveillaient mes oreilles. Ton bruit transperçait les murs. Et entre les mains des musiciens, tu déchirais la scène. Je t'ai découverte sauvage, et même je t'ai vu tomber sur le sol, jeté par des mains d'artistes qui fascinaient le public. Ton bruit éveille le monde, ton son fascine tes fans. Pour moi, tu es le son unique, à la fois sec et métallique, le bruit magique qui rythme mes moments tragiques et mes instants de bonheur. Toi, ma guitare, mon évasion. Le vent envoûtant défile l'apocalypse, comme des flots de fumée, comme des rats de marée. Le bruit hallucinant des chansons de l'éclipse qui percent le silence sous des cieux incendiés. Comme des sanglots sonores dissolvant les tempêtes, les vieux rugissements de l'inhumanité, la mélodie des morts qui toujours se répète et berce le silence sous le ciel irradié. J'entends le bruit du monde. Les écrans qui ruissellent de tornades de colère, les prières inutiles comme le sont les adieux, ces accords inquiétants signent la fin d'une ère et gercent le silence sous des nuées de feu. J'entends le bruit du monde, j'entends le bruit du monde, j'entends le bruit du monde, mais je n'y entends rien.
fin de l'espèce, le premier jour de mars et les voleurs d'étoiles, la science aseptisée, pleine de fausses promesses. Dans le silence glacé des langueurs sidérales, vallées de silicone et cerveaux atrophiés, la lunette en partance, prenez-y vos quartiers, le regard des gorgones et la grande marée impose le silence à ma voix éraillée, j'entends le bruit du monde, j'entends le bruit du monde, j'entends le bruit du monde. Mais je n'y entends rien, non rien de rien. Dans la distance et le silence, j'ai entendu la musique de mon enfance, l'écho des éclats de rire de mes amis. J'ai entendu le bruit de l'eau qui coule dans la forêt de mon enfance. J'ai entendu au loin des sons immenses, c'était le travail des hommes qui entrent dans la danse. Trop d'arbres ont été coupés, trop d'oiseaux effarouchés, leurs chants ont cessé. Et j'ai vu dans la brume la lune entrer en transe. Mais est-ce que tout le monde y pense ? Dans la distance et le silence, j'ai entendu la musique de mon enfance. J'ai 21 ans. J'étais étudiant au Kiev à Noël. Je me suis réfugiée en France. J'ai de beaux projets. Je recharge mes batteries avec le bruit du monde. Et chaque bruit me donne un pouvoir. Le chant d'oiseaux et le bruissement des arbres me donnent le pouvoir de me calmer et d'arrêter le temps. La chanson de ma mère me donne le pouvoir d'évoquer un lieu sûr. La musique m'inspire et me remplit d'énergie. Quand je vois un drone de combat depuis la fenêtre de ma chambre et que j'entends l'explosion, j'ai peur. Le gens sous les deux comme crie de douleur. Mais ce bruit me donne le pouvoir de me battre. Le goutte d'eau, les pleurs des enfants, les conversations silencieuses sont le bruit sous-sol pendant le bombardement. Ce bruit me donne le pouvoir de sauver des vies. Avant, j'avais peur du silence par-dessus tout. Ici, aujourd'hui, à l'abri des bombes, je sens mon pouvoir s'épanouir dans le silence. Les airs folles, les fleurs, les arbres ne poussent-ils pas en silence? C'est moi. Je me tiens au bord de la rivière Bouc de Sud. Je devrais aller à la rivière, mais sa brume du matin me fait peur. Les grenouilles dans l'eau appellent « Allez, allez !» Le saule au bord chuchote « Restez, restez !» Et ma mamie crie « Laura, petite coquine, tu es où ?» C'est moi. Je suis assis sur un cheval brun. Je crois qu'il ne me portera pas à travers la forêt, mais pendant qu'il se tient debout, je souris sereinement. C'est moi. La neige craque sous mes pieds. Je monte la colline pour descendre en glissant sur un bout de carton. Quand je descends, je crie si fort que mes oreilles sont bouchées. Et quand il y a trop de neige dans mes vêtements, je rentre à la maison. La neige craque sous mes pieds. C'est mon fils. Il est assis dans la bouche d'un hippopotame au zoo. C'est bien que l'hippopotame soit une sculpture. C'est moi. Je marche très vite avec un bouquet de fleurs. Non pas parce que j'ai de plus en plus peur. Nous allons à l'école. C'est le premier jour de l'école de ma vie. J'entends les fleurs craquer dans mes mains. J'entends les enfants qui pleurent et rient. Ils ont peur comme moi. J'entends tout. Même le sifflement du trou entre mes dents. Deux dents de lait m'ont quitté. J'entends ma mère,
Laura, vite, vite. J'ai peur. C'est mon petit-fils. Il joue avec ses jouets dans la cave de l'école. Nous avons peur quand la porte claque, car notre ciel n'est plus clair. Je me suis réveillée. Il est 5 heures du matin et nous sommes le 24 février 2022. J'entends des explosions et des alarmes de voitures et aussi les battements de mon cœur. Je ne veux plus l'entendre, jamais. C'est moi. Je suis assis sur la pelouse à Paris, près de la gare. Je travaille en ligne sur mon téléphone. Mes baskets sont à côté de moi. Maintenant, je peux dire j'ai travaillé à Paris. C'est moi. Maintenant, je n'ai pas peur. Je vais réveiller ma fille. Je l'accompagne à l'école pour la première fois. Elle entend « Léra, vite, vite !» et le sifflement à la place des 2 dents de lait. J'ai vécu au Vietnam jusqu'à l'âge de 5 ans et demi. Je vivais à la campagne, près de Hanoï, dans une maison, avec ma mère et mon frère. Puis, je suis partie en France avec mes parents adoptifs. Je me souviens du bruit du poulailler, du caquettement des poules, du chant des coqs et de leurs disputes dans un grand brouhaha. Je me souviens m'être réveillée en pleine nuit par le crépitement des flammes. Le poulailler était en train de brûler et je me souviens du bruit sourd que faisait l'eau déversée sur les flammes. Les voisins, paniqués, se passaient les seaux d'eau pour éteindre le feu. Je me souviens du jour où un avion est passé au-dessus des rizières et de son bruit assourdissant. Je me souviens de ma peur et de m'être mise à crier. Je me souviens des bruits de pas, pieds nus, sur les rocailles. Je me souviens que la circulation des camions et des motos était rare, mais il y avait beaucoup de vélos chargés qui, eux, ne faisaient que peu de bruit. Je me souviens de mon départ pour l'orphelinat. J'étais sur la mobilette avec ma mère, que conduisait un chauffeur. Les pétarades couvraient mon immense chagrin. Elle est très jeune. Elle vient de rentrer de son collège très joyeuse avec son sourire habituel. Dès l'entrée, elle a crié à voix très haute « Maman, je suis là! Qu'est-ce qu'on mange de bon aujourd'hui ?» Mais sa mère parlait avec des invités inconnus d'elle. Et d'un ton sec, lui a ordonné d'arrêter de hurler comme une gosse, de se tenir tranquille et de ne pas rire de cette manière. Elle, si pleine d'énergie, qui éclate de santé et aime tant chanter en rentrant pour ramener de la joie, de la vie dans cette maison silencieuse. En sautant encore plus fort, elle écrase le scorpion de la souffrance et claque la porte de sa chambre au nez des reproches. Qu'est-ce qui préoccupe tant sa maman ? Sa maman, à la voix mélodieuse, si pleine d'encouragement d'habitude. Pourquoi lui parle-t-elle ainsi ? Comment arriver à comprendre ce qui se passe ? Ces questions s'entrechoquent dans sa tête qui est prête à exploser. Quand sa cousine vient la voir et lui dit que ces gens, qu'elle ne connaît pas, sont venus pour la demander en mariage, le monde s'écroule autour d'elle dans un grand fracas et sa vie bascule. Comment sa mère peut-elle collaborer à ce complot ? Elle chasse sa cousine et se réfugie au bord de son lit. Elle écoute en silence les bruits du dehors. Le bavardage du vent et de la pluie s'est arrêté. Elle prête l'oreille au gazouillis des oiseaux qui se baignent dans la fontaine au milieu du jardin. Doucement, lentement, le clapotis de l'eau met à distance la panique et le chagrin en la berçant. Doucement, lentement, comme une enfant. Elle ne le sait pas encore, mais elle va mettre beaucoup de temps à reprendre sa vie en main. C'est par la supplique du frein à main de sa voiture, si particulière à son oreille habituée,
que Serena eut confirmation qu'elle était bel et bien arrivée chez elle. Une année entière s'était finalement écoulée depuis qu'elle avait fui le deuil, la dépression et la froideur des murs blancs de sa maison. Elle s'y était isolée pendant des mois avant de décider d'aller apaiser ses hurlements intérieurs chez son oncle, la seule famille proche qui lui restait. Bien que ce retrait lui ait profité, le silence tranchant de la nuit, s'imposant à elle, au moment où elle sortit de son véhicule, ne dégageait pas la même intenseur que les cris enjoués de son neveu de 4 ans et l'animation quotidienne d'une maison habituée comme l'exutoire qu'elle avait quitté quelques heures plus tôt. Après avoir récupéré ses affaires, la jeune femme mit fin à la série de clapotements provoqués par ses pas sur le mélange de boue et de neige fondue qui s'étalait sous ses pieds avant de poser ses yeux sur le ciel nocturne hivernal. Elle les ferma ensuite quelques instants et se perdit dans de tumultueuses pensées, jusqu'à ce que le bruissement soudain des arbres environnants, au passage du souffle glacial du vent, l'invite à se décider à trouver refuge. Elle palpa ses poches et le bruit clinquant de l'entrechoquement de ses clés lui trahit dans quelle poche elle se trouvait. « Allez, un peu de courage, soupira-t-elle. » La trentenaire inspira un grand coup avant de déverrouiller la porte. À l'intérieur, le silence semblait roi. Bien que celui-ci eût été paisible du point de vue d'autres personnes, Serena ne pouvait s'empêcher d'y ressentir un certain malaise. Après avoir finalement déposé ses affaires et regagné sa chambre, cette pensée lui vint à l'esprit: que fuyait-elle vraiment? Était-ce le silence? Était-ce les souvenirs douloureux? Pourquoi ce silence qu'elle apprit tant retrouver de temps à autre, la tourmentée désormais à ce point? Le craquement brusque d'une poutre la fit sursauter d'un coup. Le bâtiment était vétuste et n'avait pas été habité depuis qu'elle était partie. Elle réalisa que cette interruption dans le fil de son questionnement était peut-être justement un début de réponse. Briser le silence permet quelquefois de ne pas se retrouver seule avec soi-même. Elle aurait souhaité pouvoir oublier totalement ces mots, ne serait-ce qu'un instant. Ce qu'elle avait fui tout ce temps, c'était la confrontation avec ses propres sentiments. Bien sûr, elle n'en avait pas la force. Le jour où elle avait quitté ce qui restait de son foyer et de sa vie, mais aujourd'hui, il en était autrement. Les bruits du monde l'avaient ressourcée un temps, puis, comme enivrée par ceux-ci, elle avait tu ce qui résonnait dans son fort intérieur. Ceux-là même qui refaisaient surface, un à un, depuis qu'elle avait franchi la porte de son domicile. C'est sur cette dernière pensée que Serena s'endormit, une larme glissant sur sa joue. Mon amour. Un autre jour, une autre femme, avec une autre vie, a dit. Un silence emplit la pièce, peut-être parce que les mots perdent parfois de leur sens. Parfois, une petite action, comme coiffer les cheveux de son frère, triste et isolé intérieurement, est la seule chose que l'on puisse faire pour lui montrer qu'il n'est pas seul. Mon cœur saigne. Ma colère tourne boule mes pensées, mais je veux être plus forte que cette cascade de rupture dans les battements de mon cœur. Je casse mes chaînes mentales et je renais comme un rayon de lumière dans le matin après une nuit de cauchemar. Il y a le château des couleurs et leur musique dans ma tête, le chant joyeux du bleu au dehors. Je me rappelle le sel du vent sur ma peau et dans mes cheveux, la mer, pour la première fois avec le ressac des vagues. Je sais la douceur acide et moelleuse de la mangue sur ma langue. Je suis si contente et fière d'avoir calmé la tempête en moi que j'oublie le temps. Au bas des montagnes, la nature étend sa beauté. La musique de la rivière toute proche m'attire. Je chante avec elle et je froisse mes pensées sombres comme des papiers bon achetés.
Bizarre, étrange, je suis dans la forêt, j'entends des craquements, puis je marche encore et encore. Tout à coup, un bruit énorme. J'entends des murmures, des gouttes d'eau me lèchent le visage. C'est étrange. Je m'abrite pour me protéger. Je suis pétrifié, effrayé, horrifié. Je sens des frottements d'ailes. Ou serait-ce des pinces de scarabée? Bizarre. Je reprends confiance en moi. Je reste positif. J'espère retrouver l'espoir, croire au silence. Un jour, je retrouverai mon chemin pour enfin parler, faire une rencontre, envoyer des messages, leur dire que je suis en vie. Je suis abrité, mais je vois un écoulement de boue. Au loin, une grosse vague. Vacarme! Le calme! Je vois une petite lumière qui apparaît. J'avance doucement. C'est mon espoir. Je vais pouvoir rentrer chez moi, entendre une autre sonorité. La vie aujourd'hui, je m'évade, j'écoute un bon son qui me calme. Avec une bonne situation maintenant, je suis très content de revoir des gens, de parler, discuter, bavarder. Mes émotions me submergent. J'allume la radio. Après, j'ouvre les volets. Le bruit de la pluie qui tombe sur notre petite tente me fait mal à la tête. Ma famille et moi avons dû quitter notre maison à cause de la guerre. Le rugissement des avions et de leurs missiles, le bruit des bombes et des balles nous faisait vivre dans une terreur sans fin. Je me souviens, comme un oiseau, je vole dans le ciel de mon pays. Je ne vois que des prisons, je ne vois aucun refuge et je reviens. Mes pieds marchent prudemment parmi les décombres, dans une rue silencieuse sans mémoire, cherchant mes amis et mes souvenirs parmi les décombres devenus des tombes. Je parle aux esprits, pas aux cadavres. Je les entends frapper au mur. Le grincement du fer rouillé de la vieille balançoire et les rires des enfants, c'était une belle musique pour eux. Toc, toc, toc. La canne de notre voisin qui frappe à notre porte. La voix de ma petite fille. Papa, je peux dormir à côté de toi? La fuite, le bruit des roues du camion brisant les champs de blé sec pour éviter les mines. Les gargouillis des intestins qui se tordent de faim. Et puis, le grondement du tremblement de terre, les cris des fracas, des débris, les sirènes des équipes de secours, le tchac-tchac des haches défonçant les décombres, le bip-bip du moniteur de l'hôpital, le silence de la mort. La mélodie de la berceuse nous écoutions dans notre enfance. Oh ma petite fille, dors dans ton lit, jusqu'à que l'oiseau vienne te réveiller tôt. Je suis le tendre père à tes côtés, dormez en toute sécurité. La neige enveloppe les bruits du monde et ses horreurs. La neige tombe sur les saules pleureurs. L'île brisée, creux protégé, silence feutré. Tableau vivant, on n'y voit que du blanc. Sous ses paillettes, dans sa chaleur, tout s'efface, laissant la place à de nouvelles traces. Ça glisse, ça crisse sur des pensées tristes. Tristes pensées qui nous hérissent. La neige, la neige, la neige, la neige, la neige. La neige protège.
protège, la neige allège la neige. Rideau levé sur la beauté tant suspendue. Reste la colère devant l'éphémère. C'est le retour de l'ordinaire, menace de guerre. Tout est amer dans cette galère. Chemin d'exil où tout vacille dans la détresse. Ces blanches cendres, tout se ressemble. Reste l'espoir d'une page vierge où tout s'apaise. Reste l'espoir de cette page blanche. La neige, la neige, la neige, la neige, la neige. La neige protège, la neige allège, la neige. La neige, la neige, la neige, la neige, la neige. La neige protège, la neige allège, la neige. الثلج. La vie est belle, Delphine a le rire qui déchire le ciel. Xavier veut chanter sur des la mineurs. Cyril veut voyager dans la noirceur. Valérie fait face à ses souvenirs. Wafa voudrait un plus bel avenir. Anan est amoureuse de la neige. Francis était gardien de manège. Frédéric écrit les bruits de sa vie. Edith, elle crie pour cette femme détruite. Farid rappe ses vieux démons liquides. Julie a le stylo au bord du vide. Maria raconte ses virées en stop. Sylvie a la voix sculptée à la clope. Marie veut guérir ses blessures d'enfant. Ophélie voudrait un fauteuil volant. Nadine veut écrire l'amour pour sa fille. Mathie n'aime que les mots qui scintillent. Florian a des galaxies d'idées dans la tête. Maïmouna a la plume et l'encre inquiète. Mireille est hantée par son passé. Et Pascal dort sur son cahier. C'est là l'atelier d'écriture. Des fous et des doux alliés, liés par l'atelier.